Halo guys, jumpa lagi di channel saya Sebentar Otomotif. Hari ini saya kedatangan barang lagi dari ini Hamba Airspeed. Oke, saya belinya di Bukalapak. Langsung aja cek itu nama lapaknya Hamba Airspeed. Pakai ini. Oke, langsung saja kita buka. Cek gitu. Videonya saya skip dulu ya. Soalnya nggak ada stand HP. Oke, setelah di unboxing isinya adalah styrofoam. Nah, enggak lah, ini adalah ini Nachi Quest, ini bearing. Oke, 6205. Cek dulu, boxnya masih segel. Nachi ukuran 205 made in Jepang. Mungkin itu aja video saya. Jangan lupa like and subscribe. Bila ada pertanyaan tentang barang ini atau tempat belinya, bisa ditanyakan di kolom komentar. Oke, sekian video saya. Terima kasih.